өтінем, көмектесіңізші. Болмайтын нәрсеге не ренжисің? Сендерге өсиет хат қалдырдым. Ең майлы кесек алып қалмақсың ғой, е? Ал сені жындыханаға тастап жүр. Мына жерде болмайтын ол. Күйеуімнің жалғыз сүйіктісі боламын деп ойладым. Қара алмаса да көп мейлі. Уақыт бәрін өзі реттейді. Өкінішпен өтпейді жаса жайна тірлікте дара жалған соңы құрынікте ғана жабырқапа жақындарында бақыт байлы жайнам тірлікте дара жалған